Thank you. sampun jangkep punika sareng sami raris kawitin saking Surya. Punika ngawit saking Surya. Risampune sampun mamargi ring Surya, ring pelinggih-pelinggih sami utawi upakara sami. Risampune punika nglantur ring Penugu Karang. Risampune punika ring pelangkiran-pelangkiran sami. Rauh kalebuh, risampune punika mawali malih ring Bale Pawedan. Di ngapain? Boy, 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 boy. Ya, aku tahu. Sarah, nanti ke di situ, di sini ya. Apa ke? Apa? Hah? Masa penasaran ini? Ini? Masa Polres? Polres. Bangsat. Jangan tos ya. Titiang kasih pemilihan griya malih sampun sampun punika pangasikan duwe. Sane punika mangda sayaga ring caru. Punika risampune sampun mawali pangasikan ke pawedan, punika ring suang-suang caru pangayah saking kangge wenten sane mangda. Tiring Jawi. Caru dipimpin oleh srikandi yang hebat, Ibu Wayan Purnasi. Raris tabuhin sané mangkin punika Ayabang Caru. Dari awal merangkak SMP. Ayabang ring sor Sanggar Caru punika Ayabang Batik Caru duéné. Semua prestasi di Iratan Tirta Caru. Prestasi akademik, prestasi seni, prestasi olahraga. Sané Caru Ayang siap ireng. Bahkan perlu kita banggakan, di bidang seni, hanya di Denpasar, SMP Negeri 15 Denpasar saja memiliki bondres juara provinsi luar biasa. Berkat ketekunan anak-anak belajar, berkat keprofesionalan pendidik, itulah menyebabkan SMP 15 melejit naik tangga yang lebih tinggi. Demikian halnya anak kelas 1. Semoga semangat belajar, malarapan antuk dukungan orang tua yang luar biasa. Jangan sia-siakan kesempatan untuk belajar di SMP Negeri 15 Denpasar. Ada pantun untuk kalian. Jangan lupa cakapnya. Sané mangkin raris Ayabang Caru Ayang Brumbun sami. Nggih. Iratan Tirta Caru Ayang Brumbun sami taler mangda kayabang. Ri sampuné punika tabuhin. Beli benang ke Surabaya. Yang batu beli baju. Sangatlah senang hati saya semua membikin SMP 15 menjadi maju. Apa sing ada dini? Coba pikir, apa sing ada? Apa sing ada? Ngalih mantu. Raris Ayabang Pengulapan Caru sami. Makalung kan ada. Ring soang-soang Caru sami punika Ayabang Pengulapan duéné. Sosial warga sekolah SMP 15 Denpasar tidak 100%, baik dari pihak guru, baik dari pihak siswa, dan dari orang tua siswa. Itulah yang menyebabkan kebersamaan dan kerukunan SMP 15 terlalu terjaga sampai detik ini. Tahu? Inggih, raris tabuhin. Lihat, di sisi kanan saya, Sekaa Gender bisa ngamalan topéng satu-satunya. Amat perjuangan itu. Perlu disampaikan, pembina gender termasuk perangkat sosial gratis tanpa bayar. Bagi yang berminat, hubungi Pak Yaso. Yang bobotnya 160 kilo. Luar biasa. Bang serius ya, minta suruh acara, topéng itu kuat-kuat sing merangkak. Keliru. Bang Onyo ajak ngayahnya, liu ada pengayah, né ada timpal. Karena kita berkolaborasi di SMP 15, saling menghargai, saling menghormatkan satu sisi dengan yang sisi lainnya. Baik yang beragama Hindu, baik yang beragama Islam, yang Kristen, yang Buddha, Konghucu, semua ada. Termasuk topéngnya pun ada dari agama lain. Mari kita tunggu siapa dia. Iya. Nggih, pungkatang punika Sanggar Caruné sami. Nggih. Asirone. Ayo. Ya. Nggih, ampun sané mangkin. Majeng ring pengayah istri utawi ya. Assalamualaikum. Jangan dipermasalahkan masalah salam. Karena saya adalah manusia Madura. Tiang nunas majeng ring Bapak Ibu guru sané ayah taler kayun ngaturang ayah mundut daksina linggih duéné mangda. Om Swastiastu untuk saudara kita yang beragama Hindu. Assalamualaikum adalah salam untuk saudara kita yang beragama Muslim. Apapun agama Anda, apapun agama saya, ingat kita di bawah naungan yang kuat payung NKRI. Tepuk. Kita di SMP 15 Denpasar diajarkan wawasan kebangsaan yang kuat. Marilah kita saling menghargai. Mari kita saling rangkul, jangan kita saling pukul. Mari kita saling pegang, jangan kita saling tendang. Bersatu kita teguh, bercerai kawin lagi. Laris, jero. Jangan salah. Ampun niki jero serati. Mengartikan kawin lagi itu ada artinya. Kawin lagi, jika ada permasalahan, jika tidak ada masalah dengan teman, dengan saudara, jangan diputus persaudaraannya. Kita kawinkan lagi, kita sambungkan lagi, biar kita tetap kompak di dalam suatu wadah SMP 15 Denpasar. Itu arti kawin lagi. Perkenalkan. Ada berikut. Saya manusia Madokan, setengah Bali, setengah Jawa. Iya. Bapak asli Bali. Asli Bali, Banjar Batu Paras. Ibu Jawa, Banyuwangi Genteng, Kecamatan Pemubuk, Kabupaten Tiga-Tiga. Ngoyong di Gangréng, Betara Hyang Guru di Tabanan, kawitan di Klungkung, Bedarman di Besakih. Madokan idupé. Tidak masalah suku, ras, asal tidak masalah. Yang penting kita kompak bersama. Nggih, nama saya Jawa Bali, Muhammad Soleh. Muhammad Soleh. Muhammad karena saya orang Jawa, ciri-ciri pakai peci Jawa. Muhammad Soleh, Soleh ya bunguté. Bunguté Soleh. Ada nyak ngelah bungut cara saya? Gak ada, kan? Tetapi jangan heran, walaupun tampang saya kriminal, tetapi pikiran jiwa saya adalah orisinil. Nggih. Jelek-jelek bungut ini, ini bungut terkenal. Seluruh Bali bungut ini pesu nyidang mayah cicilan LPT. Sebilang pesu bunguté maan sesari kan mayah cicilan LPT. Nyidang masuk, inilah kehebatan sebuah skill. Inilah kehebatan sebuah profesi. Jika anak-anak pingin maju, ikutilah contoh gurumu ini. Boleh ditiru, menjadi guru iya. Menjadi petani boleh, menjadi penari yes, menjadi maling iya. Jangan salah, maling itu ada yang baik. Makanya dalam Calonarang ada maling meguno. Ya. Nggih, raris sané mangkin jagi pacang mapurwadaksina. Jangan masalah. Yang penting kita harus menghibur demi sebuah kebahagiaan. Mapurwadaksina puniki. Karena kebahagiaan itu penting untuk kesehatan. Sekali kita tertawa, 10 sel hidup dalam tubuh, berarti kita bahagia dan peremajaan tubuh. Dua kali kita tertawa, 20 sel hidup dalam tubuh. Tiga kali, 30 sel hidup dalam tubuh. Yén awai raga gedé, sel rumah sakit jiwa matambah gedé. Hidup ada. Marilah kita tertawa sebanyak-banyaknya. Silakan tertawa. Kita menghibur. Ya, kita menghibur. Nanti banyak hiburan, banyak teman-teman yang ikut nanya. Karena ini adalah partisipasi, partisipasi. jani? Partisipasi. Risampune sampun puput laksana pang tiga, lantur nyujur genah soang-soang. Nggih. Ini bungut gini ada sejarah. Dulu cita-cita menjadi tentara, lulus. Cita-cita jadi tentara, lulus. Setelah terjun di medan latihan, naik ke bukit, tahu-tahu tersandung batu, ngelilit ensuk di punyang kayu ni, nyangket bunguté kéné tadi ni. Itu sejarah. Makanya hati-hati dalam kehidupan. Nggih. Secara hidup itu penting. Nggih. Heeh. Ya, biar nggak terlalu banyak menyita waktu karena masih banyak orang yang mau nanya. Nggih, ini sampun pang tiga, raris ngrereh genah soang-soang. Ini tahu nggak ya siapa yang datang nih? Raris punika. Tahu nggak siapa yang datang nih? Genah utawi suwene soang-soang. Ini salah satu guru BK-mu. Punika. Salah satu guru BK-mu nih. Taler mangda wénten sané. Tahu nggak namanya? Bu Oyu. Anggar pasuli, anggar pasuli, anak-anak bersiap itu, jangan makejang, benegak, besergap itu. Ini kenceng nih Bu Yuni ya. Raris tunggahan punika alon-alon, hampir sama antara guru jak preginané patuh adané. Nggih, polio anak-anak nih. Sané lamah punika tedunan dumun, usan punika silih asihan utawi tegang ring daksina linggih sané anyar. Heeh. Disampune sampun tegang ring daksina linggih sané anyar, punika sané lamah tedunan. Ayo. Sané anyar unggahang ring luhur utawi ring linggihnyané. Are you ready? Let's go. Oke, raris punika sané lamah tegang. Ayo, tepuk tangan untuk Ibu Guru kita. Cocok, pas. Luar biasa. Nah, ya tombén ningali ku magambalan Gartalo sing itu ya. Loh, cang bengong. Apa bengong, Bli? Ternyata ini memang anugerah. Anugerah. Tanpa latihan ngambalang liku ternyata seka gendor kayak gendor. Bungut, Bli, usah. Ini bungutnya cungi nih. Seka gendor ternyata bisa ngambalang liku. Inilah kehebatan anugerah Ida sané malinggih ring SMP 15. Ida. Nah, pamekasné ring Ida Sang Hyang Aji Saraswati, Bli. Iraga maan kesempatan ngatur ayah dini. Heeh. Ané luung tawang, Bli. Engkén luung lu. Cang sregep, cang bangga, cang nepuk. Ida nyi bangga. Siswa, bapak-bapak guru. Cang heran. Ujang heran. Yén sing mula. Sami malinggih punika daksina linggih. Yén sing mula taksu gedé. Sampun sami malinggih. Sesuatu yang tidak terbayangkan bisa terjadi. Terus kita, Bli? Cang heran. Apa heran? Masa antara adan nyi jak adan guru BK cang patuh? Iya, cang menyamo jak iya. Ternyata bapaknya beliau adalah tukang kendang kita dulu, almarhum. Hebat, pertemuan yang tidak disangka. Luar biasa. Oh, gitu. Oh, tuh, bapaknya tuh ngamel-ngamelang nyi pidan jadi pusing nu. Oh, gitu. Bu Yuni masih ada nih tuh. Iya, Bu Yuni. Dari titiang nunas lajeng ring. Cang lah masih nyamo di belakang. Bapak Ibu guru. Asli cang adang kan Sri. Kenapa Sri masih ada? Nah, 11 12 ya, Cang. Gitu. Oh. Yang Bu Sri. Itu kan cenik. Oh, cenik. Batisné, jitné gedé. Eh, tenang dulu. Eh, Beli, ané bangga cang tawang, Beli. Engkén to? Mara cang ka dini, Beli. Engkén? Seret, gedeblug. Apa to? Dongkrak motor cang dulu. Ka dini, teka gurun Beli to ada to. Nak bagus to, bagus. Oh. Para bidoi to bagus. Iya, Pak Bagus ada. Oh, gitu. Oh, teka, cek, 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 cek. Swastiastu mrikina. Oh, gitu kan, Beli? Oh, gitu? Tuh, mana denja? Ada ki mau rauh, mriki lakon, mriki lakon. Kadén cang gitu, cang aja, eh. Oh, gitu? Ke WC cang aja. Ya, dia koné Tu Aji to. Pergi no ke WC aja. Nah, Beli suba teka, Beli. Meja biasa. Teka mahasiswa, Beli, ya. Mahasiswa, siswa, Beli, gitu, téh. Di ruang UKS. Nah. Engkén to? Cek, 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 cek. Oh, Ibu pergi nak, nggih. Kopi napi téh? Kopi napi téh? Sing tiang ngomong, gitu. Iya, nih. Begitu, engkén to? Suang-suang. Sama masih. Niki, Ibu. Beda. Gitu bangga. Nah, itulah. Luar biasa. Nah, makanya itu perlu kita acungi jempol. Ya, tepuk tangan dulu buat siswa. Bapak Ibu guru, jadi saya dari SMP 15 ini, nih. Nah, jadi cang itu masih banyak nyanggra, bedik ida dané sih gitu nih. Sanggra, anak-anak, ibu, bapak, ibu guru, ibu kepala sekolah. Tapi gending kalau macam. Ya, silakan. Barangin, Gus, kemplung-kemplung aja. Oke. Nah, cek sama. Ini barang cang, barang cang mai. Ya. Swastiastu. Ayo, keceknya, keceknya. Penyenang dan terakhir, ambil mereka aja. Mogi-mogi ida dané sareng sami pada kénak atur rahayu. Lanjut. Lanjut, Bi. Aduh, Bi. Aduh, Bi. Engkén, nah, coba. Liu cang lagi, Neng. Liu, kudu. Kalau liu cang sap. Swastiastu, ida dané sareng sami. Oke, memagi dong, paling sami. Titiang niki rawuh mangaturang ayah. Mogi-mogi ida dané sinamian pada kénak tur mangahayuan. Tukang apa adané studi to, Beli? Cendol. Oh, ini kenyang-kenyang. Ané bagus, lamsam bagus. Tukang jublah. Oh, tinggal nih. Nih, ané cara kelipas nih, bengil lah dah. Kelipas. Eh, tukang jublah. Oh, tinggal. Duh, Mak, bangun, Ci, bangun, bangun. Nah, inilah bondres kita yang dapat juara kemarin, nggih. Disampun malih bos puput ngamargiang prasista luwih, kalakuran jadi pacang ngayamang banten ring soang-soang palinggih. Malih bos, ri sampun puput ngamargiang prasista luwih, ring soang-soang palinggih, ring Padmasana. No. No, ngamargiang. Punika ring sami. Ibu aja nih, sane mungkin jadi pacang ngayamang banten. Kasih kesempatan untuk Anda. Sampun puput ngamargiang prasista. Ah, tuh, pokoknya tenang kan. Nyanan masalah sesari, bendahara cang bos siap samas. Samas. Ah, bismillah. Oh, iya, jawané samas, berarti 24 papat samas, eh. Samas. Samas. Nawang nih, samas. Samas sih papat. Samas, nawang nih. Samas. Sama sekali tak ada apa. Eh, tenang ya. Sama sekali tak apa. Sing engken, Bli. Jangan ngaya tensi dong sesari, Bli. Sekan nih. Wah, sejebak. Cang jagat Bali kat ke India, cang ada raya, ten sing cang ada sesari. Regina bongkok. Iya, sekan beli. Masa? Udah cang hitung sesari beli. Maksudnya? Sing cang hitung sesari. Mana ngitung sesari? Mesti itu nih, kemarin kan panitia ngitung. Bang, biar aku ketawa. Oh, enggak. Oh, panitia ngitung sesari. Panitia ngitung sesari sing cang. Cang kan nerima sesari. Itu maksudnya. Aduh, ampura Jero Mangku. Jero Mangku jenggotnya selem li. Mangku, mangku kencang. Mangku nggih. Hah? Mangku kan? Iya, mangku segala. Eh, tadi sih nak ngenang Jero Mangku. Kenapa? Yén cang nak keturunan mangku masih. Oh. Satu-satunya mangku intelektual cang tamatan STP. Oh, STP. Namanya STP. STP. Semengan. Semengan. Tengai. Tengai. Peteng. Peteng. Tiga kali so dadi mangku. Oh, gitu. Mangku semengan. Mangku semengan. Mangku cit ngamah. Weh, genang dia. Mangku tengai. Mangku tengai. Mangku lok ngamah. Weh. Peteng nih, Pak. Peteng nih. Mangku rane ngamah. Weh, bungut. Iya, cang nak mangku, cang. Ngujung gitu. Mangku kayangan. Mangku kayangan. Ah. Heeh. Mangku kayangan. Kayangan tiga. Sing. Pusat desa dalam. Sing. Men? Mangku kayangan. Kayangan ke? Kayang bendan sing karuan. Eh. Nyén milih dadi mangku kéné otak. Tapi enggak masalah. Keluarga cang makejang mangku. Oh gitu. Bapan cang mangku. Bapan li mangku. Mémén cang mangku. Mémén li mangku. Dadong cang mangku. Dadong li mangku. Kumpin cang mangku. Kumpin li masih mangku. Karena cang keluarga mangku terinspirasi membuat lagu dengan judul Jero Mangku. Oke. Satu-satunya gending cang ciptaan sendiri, Jero Mangku. Jero Mangku. Ampura yén wénten dané Jero Mangku sampunang tersinggung. Niki gending Jero Mangku niki khusus keluarga tiang. Niki nak gending-gending kayak topeng bungut juga kan niki. Nggih, khusus keluarga tiang karena tiang keturunan mangku sami itu. Nah, nah, ini, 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 ini. Judulnya Jero Mangku. Jero Mangku. Heeh. Seka tabuhan sareng ini. Nah, seka tabuhan. Seka tabuh. Bujang bungut tabuh gitu. Ayo. Ampura cerita pekak yang pedidi ané dadi jero mangku tugas ring Prajapati golongan bagian sesari. Yén unduk sesari mirip pekak yang sugih, malahan lebih maan sampingan di sisi ngadepin pejati pepesan iya man pati kéwala nelane yang sing ngerti. Aduh, segitu. Tan bina buka poro diri lali, batin pejati telah diceki, batin pejati telah dicapleki, mangku istri kakak megedi. Yén mangku istri nagih pipis bab limané, yéning meceki iying limané nyelukin 104 tali selukan pusing merasa mangku istri cuma mekendung. Apa mirip pengorengan bolong? Mangku istri sing ngidang ngomong, tagak-tagak sambil né bengong, tau-tau celanané bolong. Mangku lanang teka ngongkong, pipisé telah-telah apa meceki. Pipisé telah-telah pipi capeleki. Pipisé telah-telah apa meceki. Pipisé telah-telah apa kebanyuwangi. Oh, jangan Banyuwangi. Ngalih Mbak Sri. Ah, ngalih Mbak Sri. Ajak ke Bali. Ajak ke Bali. Kal angon istri. Ngajak tamu Prancis. Jenengé melengis. Wiréh yo sae. Ngajak tamu Jepang, pejalané sadu pengkang, ipisan yo capok. Ngajak tamu Cina, liunan yo truna-truna. Kaya di negara. Panutan tua-tua, ya demen kasambel sera. Yén ngayah di Badung. Penontoné luung-luung, apa buin ya malalung. Yén ngayah di Gianyar. Penontoné mabaju anyar, ané di muka tenas ning muka. Yén ngayah di Bangli. Penontoné liu gati, masak-sak nganggo kursi, sambil langan namping kopi, maimbuh jaga uli, sambil langan nyelek. Ah, jorok, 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 jorok. Macem-macem. Apa kecelok? Apa kecelok? Hah? Apa kecelok? Bah, ini kekurangan apa adané pengalaman teknologi nih. Kenapa? Jani nak coba gelaman global, di mana pun kesibukan pasti dihiasi dengan nyelek. Nah, enggak cuma yén ngayah di Bangli, penontoné liu gati. Masesak ngaba kursi. Masesak ngaba kursi. Misi namping kopi. Misi namping kopi. Misi jaja uli. Misi jaja uli. Sambil nyelek telepon gitu ya. Udah. Aja. Apa tuh? Apa tuh? Itu nggak bisa kecil-kecil. Ini dong langsat sih, nggak ada. Asal bani macam-macam. Yé, bani nyén langsat cang. Hah, dengan? Ono orang nak cang apa? Ya, banyak deh, Pak. Pak Mangku Kumis nih kebagian cang. Ujang kok lagi, nah sing ada urus nih. Kalau rencang lagi aja beli. Ada. Ada. Kéné suba demen aten tiang, maan ngibur di sekolahan ring acara Hari Saraswati ring SMP 15 Denpasar. Swastiastu, né aturang titiang ring semeton sareng sami, mangda Ida Dané sinamian pada rahayu. Raris ngayabang bakti. Stop. Upasaksi ring surya. Nggih. Jani bang suksmang yadnya né semeton Ida Dané alit-alit. Sing bang beli tiang ngerep nih, patih tiang tepuk. Oh, isi ngerep, ngerep, ngerep. Titiang puniki sakawali topéng kakul gandang. Rawuh mriki manghibur Ida Dané sinamian. Yén wénten kirang, titiang nunas pangampura. Raris patabuh, sané mangkin ayabang ring Sor Surya Pertiwi. Anggén ngajegang seni budaya di Bali. Cocok saja kéto, bonglocokan misi mangkuk, barang cepok nagih péndo. Wéh, udah Bang Péndo. Bang Udo. Bang Lu. Ayo kerangnya. Sané mangkin raris ayabang ring Oke, nih. Nah, gitu. Jani pang fokus ini ring Ida Sesuunan ke dari pacan katur puja wali kita tengah dia. Nah, jani arti ini nih. Raris ayabang ring tuan rumah. Nega bawas panca yadnya. Anak-anakku semua, agar bisa dipahami apakah itu panca yadnya. Apa itu panca yadnya? Jangan takon ya beli. Malu, ini kan jangan ngerti ya. Ada pertama tuh nih. Pertama, dewa yadnya. Dewa yadnya kaping siki. Persembahan kepada Ida Sang Hyang Widi Wasa diucapkan sebagai bentuk upacara. Raris, sané mangkin ayah balik.